sur un vieux tableau. Alfred Ruffin. C'est à peu près Montmartre, en été, les dimanches. Jérusalem rayonne au loin. Les gibets sont bien droits sur des dalles bien blanches. Le brin d'herbe est fait avec soin. Un fort joli sentier conduit à la montagne. Ceux-ci viennent, ceux-là s'en vont. Une fillette a l'air de dire à sa compagne « Viens-tu voir là-haut ce qu'ils font ?» On sent la cruauté des fêtes triviales. Sous les mourants verts iridés, des soldats efflanqués aux lèvres joviales se penchent sur un coup de dé. Marie est sans beauté, car la vieillesse est laide, elle faiblit tout simplement. Un groupe désolé pleure, il lui vient en aide, et c'est sublime exactement. Enfin l'artiste est là, car il s'est peint lui-même. Casque en tête, au bas du tableau, il saluerait son Dieu, si par candeur suprême, il ne se fût peint en bourreau. Ainsi le peuple court, la ville est très vivante. Pendant que Jésus boit son fiel, tout est vrai, tout est simple. Une chose épouvante, le bleu limpide et froid du ciel. C'est moins ce front pâli, mordu par les épines, cet œil noyé d'un pleur vermeil. Ce sont moins ces soudards aux sordides rapines qui navrent que ce plat soleil. Il est affreux de voir, en face du martyr, le médiocre aller son train. On sent que l'espérance à pas lents se retire, prise d'un dédaigneux chagrin. Ah, par pitié, la foudre et les vents et la pluie, le ciel a sa tâche à remplir. Si Christ est mort, c'est fait, qu'au moins son Dieu l'essuie. Après l'avoir laissé salir, qu'il défende à l'azur de jouer sur ses côtes, à son sang noir de dégoûter, que tous ces paysans rachetés de leur faute aient un peu l'air de s'en douter. Qu'on voit au noir zénith resplendir une palme et tous les spectres se lever pour accuser le jour d'avoir, avec ce calme, laissé ce crime s'achever. Mais le cri de Jésus ne troublait point les mondes. Ils sont esclaves de leur poids, et les eaux demeuraient dans les bières profondes, car c'est de la chaux dans du bois. Le Golgotha brillait, car les rayons solaires laissent l'ombre dans les lieux bas. Les badauds allaient voir, car les hommes d'affaires pour un pendu ne sortent pas. Une mère pleurait, l'événement l'explique, son fils mourait, bien qu'il fût Dieu. Elle avait mal compris cette métaphysique, car les femmes raisonnent peu. Ces bourreaux devaient tous frapper dans l'ignorance, car le juif était condamné. Mettre au sort son manteau pour tous sans préférence, puisqu'ils l'avaient tous profané. Le peintre a bien surpris, dans son horreur naïve, le vrai moment du désespoir. Quand le monde est bruyant et la lumière vive, le fond du cœur muet et noir. Quand parmi ces passants tout entier à la vie, seul on souhaite et craint la mort. Qu'on porte à la matière une ironique envie, comme si l'idée avait tort. Et qu'on est prêt d'aller mendier la justice, comme l'aumône et le pardon. Parce que l'âme enfin doute et se rapetisse dans le néant de l'abandon. Dans les premiers venus, vous rêviez des apôtres. Ils se sont sauvés, les peureux. À moins qu'ils n'aient vendu votre idée aux autres, sous un verbe scellé par eux. Vous croyez que le peuple est en secret fidèle aux révoltés de la vertu? Non, il résiste au bien comme une citadelle, sans même l'avoir combattu. Quand il vous a souillé le front et la tunique, donné le sceptre de bois vert, il trouve merveilleux que la place publique vous charme moins que le désert. Harangueur d'un flot tiède qui toujours recule, vous lui dites « J'aime et je crois ». Vos attendrissements vous ont fait ridicule, jusque dans les douleurs de croix.